Widih, lihat teman-teman. Widih, ada mainan mobil-mobilan. Wadidaw, warna coklat semua teman-teman. Mari kita periksa dulu. Wadidaw, ternyata lumpur teman-teman. Oke, mari kita kumpulkan. Nanti kita bersihkan teman-teman. Nah teman-teman, sekarang kita kumpulkan dalam keranjang. Wah, gokil sekali teman-teman. Oke. Widih, mantap. Wah. Wih. Wah, lihat teman-teman. Wadidaw. Oke, sepertinya ini mainan pesawat. Wah, mainan tembak-tembakan teman-teman. Mantul sekali. Widih. Wadidaw. Sepertinya ini motor-motoran. Nah teman-teman, mari kita bersihkan. Wow teman-teman, mari kita bersihkan. Wih, kendaraan apa ya teman-teman? Wadidaw, eskavator beko. Keren sekali. Oke teman-teman. Wah, lihat. Wadidaw. Ini motor apa ya? Widih, ada motor GP. Mantap. Keren sekali teman-teman. Wadidaw, lihat. Nah, ini mobil balap. Keren. Oke teman-teman, coba kita bersihkan yang ini ya. Mobil apa ini ya? Oke teman-teman, ini mobil bus telolet. Keren sekali teman-teman. Oke, wadidaw. Nah, ini pesawat penumpang. Keren ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Benda apa ini? Widih, ternyata setir mobil-mobilan. Wah, keren sekali teman-teman. Oke, let's go, kita bersihkan lagi. Widih, ada tank baja teman-teman. Oke. Wadidaw, lihat. Widih. Nah, ini mobil truk molen. Keren. Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, mobil pemadam kebakaran. Oke teman-teman. Wadidaw, lihat. Widih. Wahai, speedboat. Mantap. Oke teman-teman. Wah.
Nah, ini mobil truk tangki. Oke sekali ya. Wadidaw. Wah. Oke, yang ini mobil truk pasir. Wah, keren sekali teman-teman. Widih. Nah, ini kereta api plastik. Oke, mantap. Wah. Mobil Monster Jam. Widih, besar sekali ya. Oke. Wah. Ada mobil bus tayo. Apa yang kau pelajari di sini? Kami belajar semua yang perlu kita ketahui mengenai bekerja di kota. Oh, Oke teman-teman. Widih. Nah, yang ini mobil truk tambang. Keren sekali. Oke. Wah. Widih, school bus. Keren. Oke. Wadidaw. Nah, ini mobil polisi. Mantul sekali. Oke teman-teman. Widih. Nah, ternyata mobil ambulan. Mantap. Oke teman-teman. Nah, ini mobil box. Hoặc cái đâu anh là nghiệp nhân. Keren. Wah, ada mainan karakter teman-teman. Widih, Iron Man. Oke teman-teman, saatnya kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Let's go. Oke teman-teman, sudah bersih. Widih, ini mainan tembak-tembakan AWM Sniper. Widih, gokil sekali teman-teman. Oke, mainannya sudah kita bersihkan ya. Besok kita mau bersihkan lagi. Dadah.